Dimoo le be m bala. A ka Pampers le duŋ. Nte buka taa noo Pampers kooma. Aniŋ saayiŋ nte ɲiŋ tambita dulaa doolu. Doo be jee, i ka i buloo coodiŋ a la. I be n na problemoo saata la ɲoo ye taariŋ. N diyaamuta telee to le. Moo wo moo ɲaa ye n je, i ka a fo daa ɲiŋ maŋ futuu, a maŋ kendeyaa, wala a maŋ futuu. I be n na saasaa dantee la moo le. Wo ye n niyo kuyaa baake. A ka n na daaɲi programoo faŋo soto tete. M buka finti noo feŋ teŋ fo ɲiŋ saasaa. Kaatu niŋ n fintita, n cansuta daa wo daa, moolu ka tu n coodi la le. I be kuma aniŋ miŋ maŋ loŋ. Wo programme ti doo, i bee ka n na problemoo loŋ jee. Kaatu i ka tara seŋ kaŋ kaŋ jee, fo n faŋo ka a loŋ ko n na ɲiŋ problemoo, i be wo le fo kaŋ. VM International, duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Nte too mu Fatoumata Touré le ti. M be stay New Jeshua. Ok. M baa too mu Hawu Siise le ti. Ok. M faa too mu Masan Touré le ti. Bari a te banta le. Allahu Akbar. A maŋ tara feŋ keriŋ, n na ɲiŋ saasaa. A ye a kumboolu faa, a ye naata a ke. Allahu Akbar. A te banta, a ye n niŋ n baamaalu tu suwo kono. Bari n na sponsor ɲini duniyaa karoo bee la. M maŋ a soto. Bari a saasaa ɲiŋ na wuluuta le. Fatoumata, i si a fo moolu ye muŋ ne mu i la medical problemoo ti? Nte na bladder ye problemoo le soto. Bladder. Haa de. Niŋ i ko bladder Mandinka kaŋo, wo ye muŋ ne firiŋ? N na sumunaa dulaa to, wo le ye problemoo soto. Bituŋ wo to naata finti naŋ. Ok. Niŋ i ko wo ye problemoo soto, wo ye problemoo soto ɲaadii le? A ye problemoo soto ɲaameŋ, a fintita le. A fintita muŋ to? A fintita n na musuyaa maafaŋo le. Ok. A ye a tinna le faŋo, aniŋ kombaŋ sumunaa le faŋo. Ɲiŋ na jee miŋ daameŋ to doroŋ, i ka a je sumunaa be finti naŋ wo instant. A ka finti ɲaadii le? Sumunaa, niŋ i ko sumunaa ka finti, a ka finti ɲaadii le? Sumunaa ka ɲiŋ na miŋ doroŋ, i ka a je la a jee ɲiŋ, i ka a fo niŋ i ka pompoo le yele daa. I ka a je la a jee bee ka pulupulu naŋ koteke. M baloo bee si sinaŋ wo loo dulaa kiliŋo to. Aniŋ n na moolu faŋo be n na buŋo faŋo kono jee, luntaŋolu teŋ. Ka domoroo faŋo ke faŋo, a ka ke m bulu problemoo le ti. Kaatu ɲiŋ na domoroo ke daameŋ to doroŋ, i ka a je la jee pulupulu naŋ, a ka munta niŋ i ye pompoo le yele. Aniŋ wo pulupuloo fanaŋ, a kana n dimi wo kaŋ, aniŋ kombaŋ sumunaa le faŋo labaŋ. N si toɲo toɲo noo to fo daniŋ jee ɲiŋ bee be fintiriŋ. N na jee ɲiŋ bee fintita tayimoo miŋ, wo tayimoo nte ka kayiroo soto. Bari niŋ a ye a tara luntaŋolu fanaŋ be buŋ kono jee, nte ka malu fo, anduŋ a sumunaa ɲiŋ faŋo kana seera le kendeke faŋo. A ka buŋo bee le gaasi, aniŋ luntaŋolu faŋo ka a loŋ ne ko feŋ ne, ko sumunaa le be ɲiŋ buŋo kono. M baloo bee si sinaŋ, i ka a fo niŋ i ye pompoo le yele. Wo le ka ke i la. So saayiŋ, ɲiŋ kumaasita i la ɲaadii le? Ɲiŋ de n wuluuta le. Kabiriŋ i si a fo wuluuta luŋo miŋ, nte niŋ ɲiŋ saasaa wuluuta wo le. Fo aniŋ bii, n na saasaa kiliŋo bi taŋ na bi naŋ. Fo a ye a tinna faŋo saayiŋ faŋo n ka Pampers le faŋo use faŋo. Bari aniŋ wo Pampers faŋo, ɲiŋ na domoroo, ɲiŋ na jee miŋ teŋ, i ka a je la pipe maa ka pulupulu ne fo m baloo bee ka sinaŋ wo loo dulaa to. So, ɲiŋ tembe na i ka Pampers le duŋ niŋ i ka taa dulaa wo dulaa to? Haa, ɲiŋ tembe na kaŋ ka Pampers le faŋo duŋ. I maŋ a je kabiriŋ n ka naa jaŋ, n faŋ kanta Pampers saba le, aniŋ kiliŋo miŋ be m bala a ka tara naani. I maŋ a je kabiriŋ n naata ite fanaŋ na jaŋ, ite ye jee dii n na, n na jee miŋ. A jiibee daniŋ ka taa n na Pampers bee faliŋ fo saayiŋ kiliŋ dammaa le tuta m baloo faŋo bala jaŋ. Saayiŋ faŋo teŋ faŋo m be daameŋ to teŋ, ɲiŋ na miŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, i be a je la jee ɲiŋ bee be pulupulu la naŋ koteke. So a ka munta ite buka taa noo Pampers kooma? Hani, nte buka taa noo Pampers kooma. Kaatu a naata n na jee miŋ teŋ, jiirindiŋ faŋo aniŋ n na miŋ doroŋ, m baloo bee le ka sinaŋ. I ka a fo niŋ i ye pompoo yele feŋ miŋ koto. Ok. M baloo bee le ka sinaŋ, anduŋ a kana n dimi wo kaŋ fo. Last time nene ye a fo nuŋ jana Kanifing. Doctor doolu le naata, i ko niŋ i samma niŋ noo, i ye pipe ke n karoo koto. I ye jii mbuusumaa ke n karoo koto. N ko m baamaa ye hani, n ko nte te wo taa noo la kaatu nte maŋ wo use. A fele saayiŋ teŋ, moolu ka tara n coodi la, i be bori la, sokonda nte wo taa, nte wo baagi niŋ maa ke n karitaŋ taŋ. N ko wo le moolu ye gana bori n na fo. N ko kaatu wo, niŋ wo suŋ ka nte daawo darandi. N ko niŋ n tambita miŋ na, wo be a loŋ na miŋ be keriŋ. N ko bari saayiŋ teŋ n ka ɲiŋ use. Moolu ye n kalamuta. Soko ɲiŋ wo pipe ɲiŋ taa noo ke n karoo koto. N ko wotolu fo moolu be n kaŋ duŋ. Fulanjaŋo fanaŋ na waatoo ɲiŋ naata sii ka a keɲ. N ko a bi naa ke la m bulu bataa le ti. N ko a ye ko n te naa keɲ noo fo niŋ n na danku mansoo la. N ko a ye anduŋ moolu be wo bori kaŋ ne. N ko a ye niŋ saayiŋ ɲiŋ na wo feeroo taa, n ko a ye wo maŋ nte kuŋo muta, n ko a ye n na kuwo ɲiŋ tu jee. N ko a ye n na Ala taa n na seyi suwo kono. Saayiŋ saasaa doo maŋ tara i la niŋ a maŋ ke bladder problemoo ɲiŋ ti? Bladder problemoo dammaa le. Haa, wo dammaa le be. Saasaa doo fanaŋ be ka i batandi? Hani, saasaa doo buka m batandi. Ok. Bladder problemoo dammaa le be m batandi kaŋ saayiŋ teŋ. Bari a saasaa ɲiŋ na wuluuta le. Aniŋ m bi taa kaŋ dulaa to teŋ, m buka lafi ka jamfa suwo kono, kaatu ɲiŋ jamfata baake. Ɲiŋ na jee miŋ, m baloo bee le ka sinaŋ. Anduŋ niŋ m maŋ feŋ taa teŋ, n na n faŋ protect teŋ, a ka m batandi le. Fo n naata fenkoo le faŋo soto, moolu naata wo fo n ɲe. Ko ne ko i be a try la, i ye jembu mbuusoo ɲini kalaasi to. Saayiŋ pour niŋ i taata dulaa to, i si sii noo. I baloo te sinaŋ. Bituŋ n ka wo le use, n ka taa school, n ka taa, n ka taa school, n ka naa. Fo n naata grade 6. Saayiŋ pour ka taa grade 7, teachersoolu naata a fo ko n te taa noo karaŋ bunjaŋo to. Kaatu n ka wo mbuusoo miŋ fanaŋ use, niŋ n taata school, 30 minutes walla 15 minutes, n si naa muru naŋ suwo kono. A day four times, n ka wo le ke suwo kono, danniŋ 2 be sii la pour n na taa suwo kono. Bituŋ n naata naa grade 6 wo le ɲaa, bituŋ n maŋ naa taa karaŋ bunjaŋo to pour ka taa n na schooloo complete. Kibaaroo senemaa be from VM, a kende mana koyiriŋ baa fo. So, ɲiŋ tembe na ite ye muŋ kata kuu le ke pour n kamma ko i ye jaaraloo soto? Saayiŋ nte wo kaŋ n be deemaari ɲinoo la wo. Wulaa n naata futa ite fanaŋ na jaŋ, kabiriŋ n ye kibaaroo moyi. N ko ko n be taa futa jaŋ, a si ke noo ɲiŋ na saabu ɲimmaa si taa beŋ jee. N na lucky, n na naa futa ite fanaŋ na jaŋ fo n si jaaraloo soto. Moo wo moo ye miŋ soto, a diyaa, a siyaata, a dooyaata. I ye n maakoyi doroŋ. N be jaaral ɲinoo la haa, n bataata. So, i ka Pampers miŋ fanaŋ duŋ, kori wo fanaŋ maŋ i batandi, because kabiriŋ i naata naŋ last time niŋ i baamaa, a ka a fo n ɲe ko i la musuyaa fanaŋ ye problemoo soto domandiŋ. Problemoo miŋ be jee, wo le ɲiŋ ti ko a ko i ka Pampers miŋ duŋ, wo le ye buusiroo ke. Wo keta ɲaadii le? Haa, n ka Pampers miŋ duŋ, i ye a loŋ sumunaa ka kandi le. Sumunaa ka kandi le, a be kandi la doroŋ. I ka a je a ka munta niŋ i ye yaroo bula feŋ miŋ na doroŋ, a be buusi, a bee ka barama labaŋ. Fo a ka yeloo faŋo bondi n ɲe luŋ doo faŋ. Labaŋ faŋ ka n ɲaa tiliŋ Pampers faŋo la, ka Pampers faŋo siti. A ka ke n bulu problemoo ti, kaatu ɲiŋ a siti. A ka jeni le faŋ, a ye a tinna le faŋ, fo a ye n taamaɲaa faŋo koleyandi faŋ. A ye a tinna to n taamaɲaa faŋo keeɲita le faŋ, feŋ teŋ fo dimoo. Niŋ a dimoo maamanta teŋ, n buka a loŋ n be taama la ɲaameŋ, taamaɲaa jawuyaariŋo faŋ, n ka wo le faŋo ke faŋ. Wo ka a tara n buka tara n faŋ bulu. Dimoo le be n bala. A bee ka tara baramariŋ ne, i ka a fo niŋ i ye subu keroo sika i ye a landi. A ka i dimi le? Haa, a ka n dimi le fanaŋ, a ka n dimi le, a be n jani la, a be n sabali. Soko ne wo niŋ sumunaa fanaŋ naa keta kiliŋ ti. I ka a fo niŋ a tara i ye kaanoo le fayi n bala. Dali i be a fo dimoo be sumayaa la, n ka bataa le fo. Labaŋ n ka Pampers faŋo siti koteke, ka finti koteke. A ka ke n bulu problemoo le ti, haa. Wo fanaŋ ka na n dimi, wo ka ɲinoo fanaŋ siti n na a laa kaŋ. Wo fanaŋ ka n dimi le fo n maŋ a loŋ n si a ke ɲaameŋ. Mariama Sowe, i la story balafaa warata. Bari saayiŋ, n fanaŋ n be sponsor ɲiniŋ ke, anduŋ moolu be jaŋ minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ lamoyi kaŋ. Ite ye muŋ kata kuu le ke lapitaanoo la taa niŋ naa la? Lapitaanoo la taa niŋ naa, n bataata jee le, kabiriŋ n wuluuta taayimoo miŋ, n niŋ n baamaa be taa niŋ naa la jee. Fo Ala naata a ke fo nte fanaŋ menta teŋ. N be school la taayimoo miŋ na, wo taayimoo fanaŋ, n ka bo schooloo to, niŋ i ye n kumandi Banjul, n ka bo school, niŋ i ko ne doctoroo doolu naata fo i be a jaara noo la, n ka bo schooloo to n na taa jee. Bari wolu naata a fo i te a jaara noo la. I ko ɲiŋ wo kay, fo bantala bankoo kaŋ. I ye kata kuwo try le baŋ pour ka taa Sénégal wolu? Haa, n na kata kuwo try le kay, n na katoo kata bee ke le, fo i naata Sénégal fenke. Bari Sénégal fanaŋ, wolu fanaŋ ko i te a maa noo la, ko kaatu i maŋ haaɲi, niŋ i ye ɲiŋ maa, i ka n na saatoo bi naa tu la jee le. Ok. Haa. So ɲiŋ tembe na, i ye banku jumaa le fo i ye pour ite ye taa jee, ɲiŋ kamma la ite si ɲiŋ saasaa, pour i fanaŋ ye jaara kendeyaa soto, i si i la life plan noo, i si taa noo karambuŋolu to, i ye karaŋ, i ye jii, i lafita ke la miŋ ti, i ye ke wo ti? Haa, i ye saatoolu fo le, ko saatee, saatee rek. Tubaabuduu saatee, saatee rek. Haa, i ko n daŋ ko doroŋ a ye ke bantala bankoo ti rek. Haa, i ko wolu dammaa le si a jaara noo. Haa de. Anduŋ n na suwo fanaŋ kuuta teŋ. N ka paralaa le feenee n na laa kaŋ, n na faanoolu feenee n na landi a kaŋ. Anduŋ wo faŋo sumayaa ka n batandi. N ka laa wo jiyo le kono fo fanoo ye ke korooti. Labaŋ n ka tara daameŋ to, sumayaa ka n muta le fo n maŋ a loŋ n si a ke. Niŋ n baa barata a ko n ɲe ko, kori sumayaa maŋ tara i batandi kaŋ? N ka a fo a ye hani sumayaa, kaatu ɲiŋ ka sumayaa be n batandi kaŋ. A bi naa stress doolu dii la ate faŋ, kaatu ate fanaŋ na ɲiŋ taa niŋ naa, a ye a tinna fo a taata dayinoo soto jee. I maŋ a je bii faŋ kabiriŋ n ka naa naŋ, n naa maŋ naa noo, a ko n ɲe ko n siŋo maamanta le bii yo kay. A ko n ɲe n te taa noo fo a kumboota, n ka a ye woto n baa n naa, n ka a ye woto a bula jee n faŋo ye taa. Wo le ye n sii jaŋ bii nte dammaa naata, bari n na suwo kuuta teŋ, jii mbuusoo n ka wo le feenee. Soko samaa faŋo kono teŋ, niŋ n na feŋolu sinanta teŋ, n ka laa jii kayiti kenseŋolu kaŋ fo fanoo ye ke korooti, n ka tara laariŋ wo, labaŋ n na buŋo gaasoo bee falinta. So, niŋ i ye laa wo kaŋ, i baluwo comme like, i karakuloolu ka ke ɲaadii le, i buloolu, i siŋolu, wolu ka ke ɲaadii le, wo laa ɲiŋ kono? Ɲiŋ na laa wo ɲaama fanaŋ, n buka laa comme saayiŋ moolu ka i laa ɲaameŋ, ka i laa karoolu kaŋ teŋ. N buka laa wo ɲaama, n ka laa n na bitiŋ sisoo kaŋ, walla n na laa n na siŋolu ŋooji n koto. Kaatu niŋ n maŋ wo ke sumayaa ka n batandi. Ɲiŋ ko n be laariŋ karoo kaŋ teŋ, Sumuyaa ka n batandi le. Wala n ko n be laa la n sisoo kaŋ teŋ sumuyaa. Saayiŋ n ka fenke totolaa le ke rek. N na laa, n na n siŋolu dundi n fenkoo koto. N kenoolu koto muluŋ ke, bituŋ n na n buloo taa, n na a dundi n karoolu koto muluŋ ke, bituŋ n na n faŋ cover wo to, fo danniŋ fanoo be ke la. Kabiriŋ ŋa diyaamoo start, i be kumboo la doroŋ. Muŋ ne ka i kumbondi? N ko n balafaata n faŋo le. Musu mendiŋo miŋ be koteŋ, aniŋ saayiŋ ite maŋ futuuroo, i dunta school ɲaa wo ɲaanandi. I maŋ i la karaŋo complete noo, niŋ i si i la family maakoyi, kaatuŋ saayiŋ nte n na dad banta le. N baamaa dammaa le be jee. Nte ɲanta ka n baamaa maakoyi. Bari saayiŋ nte n baa fanaŋ be siiriŋ dulaa kiliŋo to. Saayiŋ nte n naata domondiŋ miŋ soto, ate ka a dii nte la. Aniŋ nte ɲanta ka a dookuu, nte ŋa a dii ate la. Kaatu a ye n dundi school wo le kaŋ. Bari ɲiŋ problemoo dammaa le ye a tinna n na school faŋo maŋ complete noo. Wo dammaa le n balafaa n faŋo ko. Wula naŋ n ka miira n foloŋolu wo doolu le, niŋ i ye a je bii nte bi naa sii la jaŋ, n bi naa daandiroo ke la. N maŋ tara kendeyaariŋ, wula naŋ n naata sii jaŋ ka naa daandiroo ke. Anduŋ wo daandiroo koolaa fanaŋ, a ye n fanaŋ niyo toora, a ye n malu. Bari siraŋ feere te jee fo n si a ke, kaatu n sembe te i la. Sembe te i la ɲaamiŋ i ɲanta ka i la daandiroo futandi wo le to fo Ala si i maakoyi, wala i ye i maakoyi, i ye i maakoyi, i ye jaararoo soto. Wo le ye n kumbondi fanaŋ. Alamaa Ala ye i deemaa, woto n baadiŋolu, ntolu le ye a la story moyi ɲoo la. Anduŋ a ye miŋ fo jaŋ a balafaa warata is very touching, because nte ye a loŋ ne, komi ntolu dindimmaa biriŋ niŋ n ka n sumana laaroŋ kaŋ faŋo. N baamaalu ka yeroolu taa ka n lipa subaa junoo ka n forcer pour n kamma ko ŋa naa dulaa ɲiŋ seneyandi. Sukara moo miŋ ye a loŋ ko a taa mu saasaa, anduŋ a maŋ ke ko saasaa doroŋ, komi like, sumana komi ka tara siiriŋ faŋo ye ko i ye saasaa soto, a maŋ ke wo ti. Bari a la saasaa faŋo taata a naata naŋ, wo le yindi ko a la bladder ɲiŋ, wo le faŋo ye problemoo soto. A ka munta ko feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a soota le, a faranfaranta, after wo maŋ naa daŋ wo to, a maŋ naa daŋ a konoo kono de, bari a naata finti la a la musuyaa la siloo la. Anduŋ kuu miŋ be wo ɲaama saayiŋ, ate naata ye jiyo miŋ doroŋ, wo yindi ko saayiŋ jiyo be ke la bonna la le. Anduŋ wo le ye a tinna bii a ka Pampers use. Woto miŋ ye wo saabu, wo le mu saasaa ti. Bari saasaa doroŋ na sowoo ke noo. Bari ɲiŋ keebaa be ɲaamiŋ, wala moo wo moo i be daa wo daa, i te duwaa la pour i ye tara siiriŋ daa wo daa, i be siiriŋ daa wo daa, i ye tara i sumunaa kaŋ. Wala i ye miŋ daa wo daa, i ye tara i sumunaa kaŋ. At least, hani a tara sumunaa problemoo fanaŋ be i la, like, i ka tu i sumunaa la. Wo fanaŋ a ka time dii i la le, a ka signaloo fanaŋ dii i la le, bari ɲiŋ taa maŋ ke wo ɲaa, ɲiŋ ka jiyo miŋ ɲaamiŋ doroŋ, a ka sumunaa fenke wo le ɲaama. So imagine, ate naŋ finti la, a naŋ taa a la karandiŋ dulaa, anduŋ wo le ye a la karaŋo tiɲaa. A fanaŋ saayiŋ ate danta grade 6 le, moolu ka a discriminate jee, moolu ka a bully jee, moolu ka kumoolu bee fo a ye, doolu be a cooji la. Wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka a fenke, a sindi dulaa kiliŋ. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ɲiŋ ne fanaŋ mu a la kayitoolu ti. So saayiŋ m be kayitoo ɲiŋ fanaŋ yele la ka a jiibee, miŋ ne fanaŋ be safeeriŋ jee, pour ɲiŋ kamma ko atolu minnu ye a loŋ ko ali be lafiriŋ pour ka a maakoyi, pour ali si a maakoyi. Kayitoo ɲiŋ fanaŋ, a la luŋo miŋ ne ye a dii a la, wo le keta on the 8/3/2011. Woto i be a loŋ na ko ɲiŋ saasaa maŋ a muta saayiŋ saayiŋ tenteŋ. So, ɲiŋ tembe na, pour ŋa a loŋ fo exactly, saasaa ye sanji jelu le ke a la, wala bari a ko a niŋ a wuluuta le, saayiŋ m bota a la age famoolu ye, pour ŋa a loŋ fo saasaa ɲiŋ a ye how many years ke a la, wo niŋ bii teema. Ɲiŋ tembe na ite be sanji jelu le la? Saayiŋ nte wo kay wuluuta 96 la. I wuluuta 96 la. So niŋ i ye 96 jiibee 2020 ka taa 2023, it's like now she is more than 24 years old. So someone who is more than 24 years old, and then a ye ɲiŋ kayitoo soto pour a ye taa taama dulaa la since 2011. Saayiŋ 2011 kontoo ka naa bii la, a ko a ye taa niŋ naa bee ke le. N taata jana le Banjul. Bituŋ kabiriŋ n taata Banjul, wo le naata a yitandi ko a te jaara noo la jaŋ. N na Kanifing fanaŋ maa le. N taata jana fanaŋ, jana dulaa faŋo too, Madiyana fanaŋ. I ko docteur doolu le naata jee. N taata wo Fort fanaŋ to. Wolu fanaŋ ko i te a maa noo la, haa. Wolu fanaŋ ko i te a maa noo la. So, a ka munta ite le ɲiŋ, niŋ i taata daa wo daa, i ka a fo le i te a maa noo la. Haa, n taata daa wo daa, i ka a fo le a masiŋo te jaŋ. I ko niŋ a tara bantala bankoo kaŋ, i si a jaara noo, bari jaŋ teŋ, i ko i ka a fo le i te a jaara noo la. Now you can see, ɲiŋ ne mu prescription olu ti, i ye miŋ dii a la from day one. Ɲiŋ ne mu a la prescription olu ti, you can see that too. Woto n baadiŋolu, ŋa a miira m bee si miŋ ke noo, wo le ɲiŋ ti ko ŋa try ŋa sunkutoo maakoyi, wala ŋa ɲiŋ sunkutoo maakoyi miŋ ye a loŋ ko a be sanji 26, anduŋ saasaa ɲiŋ meeta a la le, because 96 la a wuluuta, anduŋ 96 niŋ bii, niŋ i ye wo laa ɲoo kaŋ, i be a loŋ na ko saasaa ɲiŋ meeta a la le. Woto moo wo moo niŋ i ye feŋ soto doroŋ, ali kana ɲina. Moo, niŋ i be moo maakoyi la, a maakoyi Ala niŋ kiilaa ye. Anduŋ niŋ i be a maakoyi kaŋ, kana a miira ko i be ate le maakoyi kaŋ. Bari a loŋ ko i be i faŋo le maakoyi kaŋ. Bari ntolu, n te tu la jaŋ, m be faa la le. Woto niŋ n futata ɲiŋ teme la doroŋ, muŋ ne be ke la i la final words wolu ti puru ŋa a fo goodbye? Haa, nte kay, fo nte be daandiroo miŋ na, moo wo moo buloo niŋ miŋ kaaɲanta, i kana jutaa la de. Kaatuŋ daandirilaa kay, ite kay buka jutu aniŋ feŋ. Taransu le baŋ, dalasi luulu le baŋ, niŋ ite ye meŋ wo meŋ soto doroŋ, i si a loŋ ko a maarii ye i ŋani wala. Anduŋ moo miŋ ye dalasoo sika a ye a dii i la, ate maŋ feŋ koŋ i ye, kaatu a si i juubee noo, a ye i la vidéo juubee, aniŋ feŋ a te a ke la, i te kuu noo la jee. Bari moo miŋ ye dalasoo sika a ye wo dii i la, a ko i ye ɲiŋ lafi i faŋ kaŋ. I ye a loŋ wo kay, wo la semboo daŋ a ye wo le ke. Anduŋ Ala ye harijoo miŋ duŋ a buloo kono a ye wo le ke. Nte kay be daani la moo wo moo ye samin kata kuwo miŋ ke noo jee, i ye maakoyi, a siyaata, a dooyaata. I ye maakoyi naŋ a to naŋ. Woto m baadiŋolu, ntolu le ye wo moyi ɲoo la, saasaa ɲiŋ a te jaara noo la jaŋ puru ka moolu hakkiloo bulandi. Anduŋ i taata Dakar le fanaŋ, wolu fanaŋ ko a te jaara noo la jee. Anduŋ i ye miŋ fo doroŋ, wo lemu a si taa noo bantala bankoo kaŋ, either in Holland, wala ka taa India, wala ka taa saatee doolu to, bari a ye ke bantala bankoo kaŋ ti. Wala niŋ ali lafita ka kuma jamaa soto ɲiŋ to doroŋ, ali si n kumandi +220 369 9555 puru ɲiŋ kamma ko, niŋ a tara koleyaa kuwo doolu bi jee, wala ali lafita ka kuu doolu ke, niŋ ali futata nte ma doroŋ, tuma doo Ala la deemaaroo to, kuwo doolu be sooneyaa la le, anduŋ n si kuwo doolu fanaŋ bondi ali ye ɲoo to. Especially atolu mennu ye a loŋ ko ali be lafiriŋ ka maakaroo ke, you are highly welcome. Saayiŋ miŋ bi jee doroŋ, m be moo bee tentu la, itolu niŋ i kontoŋo la, m be a fo la ali ye doroŋ, Alamaa Ala ye m bee tanka saasaa la, saasaa miŋ ye a loŋ ko n te a jaara noo la, hani a tara ŋa dookuwo ke. Anduŋ m be duwaa la moolu fanaŋ ye, moo wo moo ye a loŋ doroŋ, i be laariŋ lopitaanoo to, wala saasaa be i la, i maŋ tara kendeyaariŋ, m be duwaa la ali bee fo Ala si n niŋ ali bee soo jaara kendeyaa la, siimaayaa aniŋ harijee firiŋo. Woto Alamaa Ala ye ntolu bee soo ŋaniyoo la, ŋaniyoo miŋ ye a loŋ ko niŋ misilimoolu niŋ moo kendoolu niŋ duniyaa moolu bee be danna la, anduŋ a te ke la m bee tooroo ti duniyaa aniŋ alikiyaama. Woto ɲiŋ tembe la doroŋ, m be a fo la doroŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Wa salam. Fo a ye VM So, m be ali fee kanoo le la. VM So, m be ali fee daloo le la. VM So, ali naa naŋ jaŋ niŋ m bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM So, m be ali fee kanoo le la. Muna VM, m be i fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM So, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleerindiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM So, Ɲancoo bi jee, D Jobs bi jee, VM bi jee. Dimbaari.